Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos. Nos ta bay ta anunciando un meneer cu a sali for di Aruba como studiante, bay biba na Hulanda, hunga baseball, hunga pa seleccion di Hulanda, representa Hulanda, representa Reino, hunga na Italia, cu e campeon na Hulanda y na Italia. Hermano, cu Siman pasá el a disi, el a el a anunsiá ku e ta bai retirá di beisbòl. Nos ta refiriendo na señor Gilmer Lampe, ku kende nos lo bai kombersá awe riba su trayektoria di e mundu di beisbòl. E abo na kas, será ku nos bai bota time-out kòrtiku asina aki? Ora nos bin bèk, nos ta kombersando ku e meneer kampion akinan, Gilmer Lampe. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Gilmer Lampe. Gilmer, bon tardi. Of bon nochi, si kabo. Tende, hermano. Nos ta tende ku bo ta bai retirá for di beisbòl. Dikon? Ya, awoki mi mester mane hasi un desishon, ya, no ta un desishon fásil, pero mester a tuma un desishon di sigui pa mi karera komo komo fisioterapista. Anto mi ta kabando mi estudio awoki, dus mi kier a mane konsentrá vòleit riba esei, anto kuminsá traha tambe, anto despues di nan bolbe bolbe evaluá wak si beisbòl lo pas den e mix ei. Kuantu aña bo tin awor aki, Gilbert, Gilmer? Awor ki 32. No, bo ta yòn ainda, bo ta yòn. Bo hunga beisbòl sigur un par di aña mas. Ki mi ta bisa bo, ey, ban, ban repasá bo, bo, bo trayektoria di beisbòl. Ban kuminsá na Aruba. Ku kua tim bo a kuminsá hunga? Mi promé memoria ta di Pinturas Lunas, despues Fructos, despues Three Star Safety Matches, djenana mi a bai hunga pa McDonald's na Nort, despues mi a bai bek Ripoldo, despues di nan Toshiba. Wow. Bo ta corda, bo por corda algun nomber cu bo a hunga cu nan? Ban cuminsa den Pinturas Luna, bo ta corda algun nomber? Sí, olo. Ya, tempo mi mi rumannan tambe ta ta hunga, pero des ami ta ta manera dos aña mas chikito ku mi ruman. Des mi ta ta mas den dugout ku mi ta ta ègt riba e vèlt. Pero como manera ku gana manera Emil Thiel e momento ei, ya souiso mi ruman hòmber, Eldrick Dijkhoff ta den e team e momento ei. Nan a par di otro guy mas. Eldrick yu chikí? Sí, sí. Ah, bon. Pero ami mi ta djis den e team, dus mi, pasobra mi kier a hunga, pero mi ta mucho chikito pa hunga. Ki aña bo ta papia? Anto, Ki edat bo ta papiando? Tres, ne? Tres, kuater. Aña? Dus ku kuater, ku kuater aña mi a kuminsá hunga, sí. Beisbòl? Sí. Holo, pero ah, pero batting tee? Sí, dus, Ah, sí, pero sí. mane Ok. tres, tres, kuater ni mi a kaba mi ta mane, ya, ban, ban, ban bisa gewoon mane den, den team, den dugout sintá, pero mi ta haciendo nada. Oh, no nada, siña bo ta siña ora ei. Bo ta, bo ta absor, bo sa mucha ta absorbá tur kos, no? No, pero p'esei, dus. No, no, bo ta tur kos, bon i malo. P'esei nos, nos, nos ta propagá semper, wak pa tur loke sosodé riba tereno ta bon, p'e mucha bai ku un bunita rekuerdo di e wega. Pèrdè òf gana, bo ta komprendé? Sí, sigur ku sí, sigur ku sí. Dus, esei mi tambe ta di akuerdo kuné. Abo hunga dòbel A na Aruba? Sí, mi hunga dòbel A na Aruba tambe. Dus, Pa kua tim? Pa, ya, Zeevis, Rockets. Ah, pa Rockets, sí, sí. Rockets Santa Cruz, correcto. Bon team tambe nan tabatin. Awor, ora bo a bai Hulanda, um, ken a, kon ba, kon ba, kon ba kuminsá ku beisbòl na Hulanda? Konta nos. Um, ya, mi a apliká pa, pa un skol kinan, CIOS. Anto, ya, ora mi a apliká, ya, mi konosé Hulanda tòg, dus mi a djis lek CIOS. Anto e promé ku a sali ta CIOS Arnhem. Anto, ya, despues ku mi a apliká na skol, e ora mi bai wak ki beisbòl tin den besindario ku ta riba e nivel mas altu ki nan, anto esun mas serka ta ta Utrecht. Anto via Alvaro mi a bin den kontakt ku e manager di UVV e tempu ei. Anto mi a kontakt'é bis'é ku mi ta bin biba na Hulanda etcetera ku mi lo ke manera hunga. Anto ora mi a yega el a bisa mi ku mi no mag di hunga di biaha, dus mi a yega na na dos augustus 2013 segun mi a yega. Anto e di ku mi no mag kuminsá beisbòl e momento ei, dus mi tin ku wara un aña. Dus mi ta train si keseinan, dus e otro aña mi a kuminsá hunga. Wow. Dus den aña mi a hunga. Televidente, laga nos bai pa time out kortiko asina aki. Ora nos bin bek, nos tin mas ku e storia di nos amigonan Gilmer Lampe ku ta grandi por sierto den beisbòl na na Europa. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Gilmer Lampe, direktamente for di Hulanda. Gilmer, ora bo a kabi hunga na Utrecht, kua tim bo bai hunga despues? Amsterdam. Mi a hunga dos aña pa Amsterdam. Anto e dos aña ei. Bo a koe kampion ku nan? No, dus di Europa Cup si, pero di Hulanda no. Wow, wow. Dus, Dus bo bo ta anto dal bai. Dus, dus dos aña mi ku ku nan. Despues e di tres aña mi a bai Italia na 2018. E nan nan a hunga ku e kampion e nan nan. Bin bek Hulanda gana Super Six. E next aña mi a hunga ku Amsterdam, nos a ku e kampion. E aña despues nos bolbe hunga ku Amsterdam, nos nos tata falta un wega pa koe kampion, despues covid a break out. Anto e aña despues nos a bolbe koe kampion, anto e aña aki Awor aki hungando, m'a hunga na Italia. Nos no a koe kampion, pero nos a gana e Copa Italia. Wow, wow. Bo tin, bo tin un bunita experiencia tras bolon be. Ah, si, si, si. Dus, m'a bai, m'a bai basta camina den Europa danki na beisbol. Great. Mi contento pa ta bisa esei tambe, pasobra esei ta un, un oportunidad cu tin pa nos peloteronan cu a habri na Hulanda. Danki na bosonan, pasobra bosonan a bai den e tera, mester plugi un tiki pa prepara pa nos muchanan bin, pasobra ora ki tin basta mucha esaki banda ta bin na Hulanda. Si, sigur cu si, dus e oportunidadnan t'ey, ya, djis, djis mester traha, anto ya, mester duna di di bo parti tambe un tiki, anto ya, e portanan poco poco nan lo bay ta abriendo. Corecto. Wak, si mi compara beisbol di Hulanda cu beisbol di Italia, con bo ta haya nan? Well, nan ta hopi, nan ta hopi similar. Cuando ta bisa, ya, den, den Hulanda tambe bo tin par di team cu no ta mane mucho bon. Se ora ei mane ora un, un team bon bai hunga contra un team no mucho bon, e score semper, casi semper ta mane hopi, hopi foi, foi di otro. Ta, esei tambe, esei tambe ta pasa na, na Italia tin ora, pero e cuater teamnan na cabes Hopi biaha e scorenan ta hopi cerca. Dus weganan di un sero, dos un, cinco cuater, con asina. Dus es e weganan masha poco meta manes cu diferencia di manes cinco punto di diferencia of algo asina. Wak, bo hunga baseball na Hulanda, bo hunga baseball na Italia. Bo hunga den top, den tur dos, den tur dos pais. Cua di e topnan ei pa bo ta tin miho baseball den momento aki? Ami, ami tòg ta neig mas na, na Italia. Dikon? Dikon? E, e pitchernan mayoria parti na Italia den e, e top teamnan ta, ta ekstranhero hopi biaha. Dus, bo ta bisa gainan ku eksperensia, gainan ku por ta hunga mane liga haltu, dus no per se Major League pero Double A, A klas, Triple A, tin di nan te a sigui hunga Major League, anto ya nan mane tin añas no ta no ta hungando Major League, nan nan ta bai hunga un otro caminda, bijvoorbeeld na Italia. Dus mi ta kòrda na 2018 ta tin un guy ku a picha pa un team, el a hunga Major League pa un par di aña. Wow. Pero despues si ku el a lesiona, anto el no a bin bek mane e tata. Bo sa. Anto dje nan el a Bo sa. End up tòg ta hunga na Italia. Bo sa tin tin un italiano ku a hunga den Grandes Ligas, den un dje weganan ei amistoso ku nan bai hunga na Merka, na un scout a wak e firm'é, mi kohe mi su nòmber mi boka riba su nòmber ora aki, el a hunga den Grandes Ligas, un italiano. Robel Garcia? Lo ta, lo ta, lo ta. Pasobra mi ta kòrda mi a tende e storia ei. Tende, komo último pregunta, kua posishon nan bai hunga na Italia i na Hulanda? Mayoria parti outfield. Dus ku mi ta kòrda ya nan a purba di buta mi den infield back mi prome aña na Hulanda pero esei no bai muchu bon dus dje nan outfield praktikamente. Bon brasa. Bo tin e brasa ainda? Oh e brasa t'ei ainda si. Ya ultimamente hende no ta teste muchu mas pero e t'ei e t'ei. Tremendo, tremendo. Hermano, nos kier a gradeci bo, felicita bo pa un trayectoria asina bunita cu bo ta tin den baseball. Mi ta spera cu bo por, locual nos a conversa cortico kinanan, bo por bring e over na tur peloteronan aki bandanan na Aruba especialmente, pasobra cu nos mester di den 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 Europa den e caso kinan pa poco guia pa nos muchanan cu ta bay ayanan. Y abo cu asina experiencia cu a hunga den tur nivel akinan na na Europa, mi ta kere bo ta un bon embahador pa nos muchanan aki bandanan. Danki hermano, pabien tur loke bo a logra y hopi exito. Danki. Masha danki, masha danki. E ta un placer. Tremendo. Televidente ke honor awe, directamente for Hulanda, un di e peloteronan grandi di Europa, ai a kai campeon na Italia tambe, cu a hunga den gana Europa Cup, figura bo, cosnan, el a pasa den cosnan grandi caba den den mundo di baseball. Nos amigo Jelmer Lampe cu a dicidi di retira pa un motibo masha noble y husto, e ke caba su estudio di fisioterapeut. Entonces, muy probablemente aki poco tempo Nos lo tin un fisioterapeuta ki banda ku yama Jelmer Lampe akinan. Jelmer, danki, éxito ku bo estudio, nos ta bai tene di bo.